Hello agus fáilte arás, Cimar a how, is Mr. Gordon agus habich Gaelic acum, an dú hamia cóise gu An Lochan Uaine. Hucan comurin. Hamia cóisich háris an drochid. Hamia cóisich an sa chola fascéir an Aviemore. Hai fluch agus scóthach an dú ach ha tuirich ann an drásta. Hóisich mí ann an chola. Va an slí fata. Ha tór chrúvan ann. Hai snoch agus savach an seo. Is tilimi. Hunnich mí croch le chrúvan sé fescar sconal a bhain. Jade a bheacht a chola. Ha mi a smuinethe gan feich mí An Lochan Uaine. Hello agus fáilte gu An Lochan Uaine. Ha an tuisce cho Uaine. Ha I rut bec guach an seo. Ha an loch drúiach. Ha iad a gra ha an tuisce Uaine or. An fua an nia an sanuisce. Stalka. Sé na líananach a haun. Dé a hau a smuinethug. Ha gu lacam an seo ri túv an locha. A félu a smuinethug go bhéal an tuisce goram nó Uaine. Channeam mi cínteach. Chrúvan ghuis a ríist. Sé áte trang a bhain. Sé áte má a haun arsan tail. Anna Hudis bec an Gaelic.